Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Walhamdulillahil qawiyyi sultanuh, al-wadihi burhanuh, al-mabsuti fi wujudihi karamuhu wa ihsanuh. Wa sallallahumma ala khataman nabiyyin wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi al-kiram, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa ilallahi turja'ul umur. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoakku, sisellekku, urane makkunrai, sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tosukkuru tenrigangka lao ri sisi arajanganna Puang Allah Ta'ala, kita bisa bersama-sama melaksanakan sholat subuh, dan ini merupakan nikmat terbesar dalam kehidupan kita. De'na yamanenna siselletta mulle moto pakkedde alena, sarekkoammengngi wedding istiqomah menjalankan sholat subuh secara berjamaah. Na iyatona he mancaji tanra ri sesena idi sellengnge, narekko melo yaseng aleta tau mateppe, taparessai sempajang subutta. Naiya engka tau nulle mopa istiqomah mabbere jamaah subuh, insya Allah sifat nifak, sifat munafik ilalenna atitta napatallaggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu juga sholat yang paling berat dilakukan oleh orang-orang munafik adalah sholat subuh berjamaah. Marepa tangkalinga hadisna napalettukeng itu panritata, ustazta, muballigh kita semua, bahwa sholat subuh inilah sholat di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan malaikatnya untuk menyaksikan ibadah yang kita lakukan pada subuh hari ini. Makanya sholat subuh itu disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakammi sempajang subutta khairum minad dunya wa ma fiha. Masero malebbi naiya lino lollong lise. Kira-kira narekko sogiki ko mai rappangnge depa nasiaga. Sogiki ko sidini rappang depa nasiaga. Ya. Nakkanalki tauwe ko saliweng ko Juppanna misalna engka bolata dua tellu, depa nasiaga ero asogiretta. Tetapi ri sesena pabbere jamaah subuhewe, napunnangi asogirengnge lino lolo lise. Ini menandakan bahwa de gaga engkana linona tauwe narekko de nassempajang subuh. Na iyaro to passempajang subuh, pabbere jamaah subuh, to sogina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena butuh persiapan yang luar biasa. Matanrattu ye to pabbere jamaah subuh we. Ye na tette 3 napasedding, berarti ye tu tau itu makkanre baca-bacana wattunna melo matinro. Biasa wakkutana ko anre gurutta almarhum Khalifah Baja Pare-Pare, "Puang, iyaro narekko matekko-tekkoki de gaga pakkuliah makuttuki sedding mabbere jamaah subuh, magiro kira-kira aga passabarenna?" Makkeda anre gurutta, "Dosa aga pura mapigau mappamula esso lettu wenni." Dosa itu yang menyebabkan kita bermalas-malasan untuk melakukan ibadah. Itu mabiasa magiro ya makuttu-kuttu kasi massempajang. Makuttu-kuttu kasi mabbere jama, wedding jaji engka dosa iyaro lawa-lawai atitta, gangkana de gaga tajanna hidayana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita itu disunnahkan untuk senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah fungsinya istighfar, supaya iyaro dosata ro mabiccu'e, iya wedding lawa-lawai tajanna Puang Allah Ta'ala, hidayana Puang Allah Ta'ala, itulah yang akan memberikan kekuatan dalam batin kita sehingga kita bermalas-malasan untuk melakukan ibadah. Tapi yakko ibaca istighfar setiap hari, setiap waktu, maka itu yang akan memberikan kita luang dalam hati kita. Yang karena insya Allah, malomo-lomo tu yola itella ibadah, hadirin sekalian. Terimudani ki sedding massempajang, bere jama. Terimudani ki sedding narita engka akurang, okko yase'na lamaritta atau sideppeta, majalo narekko dena yala ero gagaina ibaca-baca. Namo cedde mi baca, hadirin sekalian. Bahkan ada ulama ahli hikmah mengatakan bahwa jika suatu saat nanti, narekko engka metu nengka wettu temmododo-dodo teppe'e, makuttu-kuttuki mabbere jama, makuttu-kuttuki beribadah, itu tanda bahwa Allah telah berpaling kepada kita. Saya ulangi, iyena engka nengka wettu matu temmododo-dodo makkasiwiang, beribadah lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu tanda Allah telah berpaling kepada kita. Nabbokoriki Puang Allah Ta'ala. Apakah ini bukan kerugian besar, hadirin sekalian? Maka kita senantiasa tujuan beribadah itu supaya mendapatkan perhatian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro narekko tau lino, siladdaki istilahna anak muda caper. Aga tella caper. Cari perhatian. Yako tau lino, apalagi tau sogi, tabe taddampengka maraja, apalagi engka cinnana. Engka elona, caper tu. Ya. Supaya iperhatikangi, ijampangiwi, yewa dan sebagainya. Itu kalau kita kaitkan dengan ibadah, tujuan ibadah itu supaya kita mendapatkan perhatian di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kita mendapatkan tempat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba. Bukan sebagai Al-Khaliq. Apa engka to de naseddingi alena nangga alena Puang. Tega contoh, tega bangsa. Yeko wettu sempajang na de napappisaui jama-jamanna, de nalo masigi, berarti Puang itu. Niga pi mereasi pangolina sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka wettu sempajang ni pappisau mui jama-jamangnge tolo majjenne to massempajang, berarti ina tu atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana engka to de nappisaui jama-jamanna, ritujunna ritu wettu sempajangnge, banni tauwe apalagi mabbili bola pori masigi, de nasalaiwi bolana. Ini tanda bahwa dia memiliki sifat angkuh, kesombongan, menganggap dirinya sudah menjadi Tuhan. Nasaba maksudna, naseng alena kaminang maraja, naseng alena papole dalle dan sebagainya. Inilah yang ditakutkan ulama-ulama kita. Nakitaureng itu panritata atau mutakin ke hadir. Maka sekali lagi, ibadah itu mengajarkan kepada kita supaya menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka bicaranna to panritata. Pernah saya dengarkan ceritanya gurutta almarhum Kalipa Baja makkeda, iyena engka mopa sirimo ko Puang Allah Ta'ala, ya, pakkulingi, narekko engka mopa sirimo ko Puang Allah Ta'ala, iyena tu itella teppe. Iyako engka mopa sirimo ko Puang Allah Ta'ala, iyena tu itella teppe. Iyako engka tau sogi nengka sirina ko Puang Allah Ta'ala, musti mabessa. Mabessa passu sekke'na, passidekkana. Maka lelena sedding rekko manre alelena, musti nolli tauwe. Mabessa malabo. Napoji traktir tauwe. Tapi aja tillaui aleta makkeda traktirki jolo, aja, de nawedding. Mabbanja-banjaki asenna. Ta, mega to makkoro, traktirki jolo, he. Berarti to bangsana ye, de gaga pasileng sibawa pengemis e. Millau lao. Maka Nabitta, "Yadul ulya khairum min yadis sufla." Tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Jadi, rekko engka tau mabessa, jangan manfaatkan, ya, alabongenna. Mabessa ro, tolo jolo millau koro. Jo dimu. Deni sedding alero makkeda makkasi-kasi ki ro. Ipakatuna alewe. Alena pa matu mabbere, nappa yala. Aja tillaui. Hadirin sekalian. Maka sekali lagi, narekko engka teppe'na tau tassiddiwe tau, apalagi napunnangi asogireng luar biasa, hadirin sekalian. Weh, kanja apa je tu narekko tau sogi malah luar biasa. Tapi naseng gurutta, lebih makanja itu kasi-asie maraja sabbara. Naperreng alena, de napau makkeda kasi-asi makkasi iya, dega kasi wanre he, aleng aja cedde he. De. Tapi okkoi Puang Allah Ta'ala makkasi-kasi. Millau ko Puang Allah Ta'ala, mappesanre ko Puang Allah Ta'ala. Gangkana Puang Allah Ta'ala napakedo atinna makhlukna. Ewai cedde bali bola taro he. Tangnga-tangnga gare cedde, celle-celleng gare cedde he. Engka moga werre'na. Tania alena lo millau makkeda he, cappu je werrekku he. Bantu-bantu ka cedde he, parellu ka je he. Tapi okko jolo Puang Allah Ta'ala mappesanre. De nagaga cau'i, tassubbu toni sirita, de toni nissengi tauwe. Tapi Puang Allah Ta'ala napaturungi makhlukna untuk bantuki. Itu yang kita cari, hadirin sekalian. Kita mulia di sisi Allah, mulia juga sesama manusia. De napakatunaki tauwe. Beda rekko engka to teri mappale, mappale, mappale. De napaja sonni teri natalipongi selessurenna sapisenna, ewe ka je jolo he, parellu ka je he. Melo massikola na de gaga. Okkoki jolo Puang Allah Ta'ala mappesona. Okkoki jolo Puang Allah Ta'ala millau. Kalau orang punya iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti okko jolo Puang Allah Ta'ala lisu. Maka ulama menyimpulkan, kalau orang punya iman, dia musti ar-raja' ila Allah. Musti okko jolo Puang Allah Ta'ala mappesanre. Bukan kepada makhluknya. Tapi maka rajin, hadirin sekalian. Iya ko madodongi teppe'na ipake iyahe, samanna seddi de'ga Puang Allah Ta'ala. Samanna yattuangi ro alalewe. Yattuangi wi to sogita, yattuangi selessuretta, yattuangi to mawatatta. Samanna seddi de'gaga Puang Allah Ta'alata. Yangga makkeda ero Puang Allah Ta'ala, de'gaga wedding nabantungakki. Iyaro Puang Allah Ta'ala de' nappunnangi asogirengnge. Padahal narampeni Puang Allah Ta'ala, "Ya ayuhan nas, antumul fuqara'u ilallah." Eh, sininna rupa tauwe, parellu manekki tu ko Puang Allah Ta'ala. Jadi iya aya'na Puang Allah Ta'ala naparingerrangiki makkeda, iyatu narekko engka tau sogi, engka tau matanre jabatanna, musti tattumpu ajena, musti lisu ri Puang Allah Ta'ala. Karena semua manusia diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu khuliqal insanu dha'ifa. Allah menciptakan manusia itu lemah. Engka metu nengka wettu de' siseng gaga je perasaanna, malemma teri messi nyawana. Karena itu sifat manusiawi. Jadi parellu memang itu Puang Allah Ta'ala, kenroki wedding siruntu Puang Allah Ta'ala, okkoi sempajangnge. Iyana he fungsina sempajangnge esso wenni he. Lima waktu, supaya taccassi ro atitta makkeda de'gaga maraja sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ampai tu bicaranna pammulanna pabbangnge, Allahu Akbar. Weh, maraja tu Puang Allah Ta'ala. Selain itu jama-jama linono, pappisaui. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala, kesanna, tinggalkan itu, tapi pappisauni cinampa. Sarekkuammengngi lolongengngi pammase pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat. Jadi lisuka apa yang makkeda bicaranna to panritata, makkeda narekko engka tau engka mo sirina ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah engka mo tu teppe'na. Na iyaro siri ipake mabbola lebo'na iye tanae we. Ya. Aga passabarang idi to massempajang nasaba masiriki ko Puang Allah Ta'ala. Batena Puang Allah Ta'ala napanynyameng-nyamengngi esso wenni, napattuju dalle'ta. Makanya kita menghambakan diri, tidak ada yang memberikan rezeki kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang memberikan kelapangan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang memberikan ketenangan lahiriah dan batin kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini ujian iman ini luar biasa, tomatoakki hadir. Ujianna tu teppe'e luar biasa. Jama-jamanna tu atie we. Yako jama-jamanna napassu itu terimelo makkasolang. Yako iturusi tu napassutta nasolangiki. Ya. Makanya dalam Al-Quran disebutkan, "Innan nafsa la'ammaratun bissu illa ma rahima rabbi." Yako muturusi tu napassumu, de tu gaga passuroanna sangadinna ja'mi simata. Yako mupattujumui napassummu pakkanre atimmu, nah, itu fungsinya hati. Fungsinya kalbu, supaya mengekang hawa nafsu kita, mereda hawa nafsu kita. Nah, makanya illa ma rahima rabbi, maksudnya ketika hatinya tenang, bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu matu napassuna tu de nulle marigagae. Makanya biasa narekko engka tau makanja irita teppe'na we, tennappa irita. Makanja irita pakkalianna, makanja irita cawa-cawana, makanja irita iko yewe magasanna mabbicara dan sebagainya. Kenapa? Karena dia punya kekuatan batin tersendiri. Makanja metto je irita, terimudaneki. Karena dia bisa mengolah hatinya, mengolah perasaannya, mengolah nafsunya. Makanya ini yang perlu kita perbaiki, hadirin sekalian. Maka itu panditata, engka tu tellu, engka tu siddi jama-jamanna ati kaminang mawatang yola. Aga iyaro? Sukkuru na sabbara. Jadi iyewe aga gewe sitonra, sukkuru, sabbara. Maka tu panditata ahli hikmah, engka tu tellung rupa pangkaukenna sipa-sipa'na rupa tauwe. Pertama, engka tau macca sukkuru, de nisseng sabbarae. Engka tau macca sabbara, tapi de nasukkuru. Tapi engka tau macca to sukkuru, macca to sabbara. Jama-jamanna maneng atie ye. Tania jama-jamanna napassutta, tania jama-jamanna akkalengnge, tapi jama-jamanna atie. Makanya hati ini perlu kita perbaiki. Perlu kita olah dengan baik, perlu kita jaga dengan baik. Bagaimana menjaga hati? Perbanyak zikrullah. Massikkiriki lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyami tu pabburana ati sikkiri e. Aja taleppa pole ko sikkiri e. Aja tamasiri makkatani bilang-pilang ri tengngana tau egae. Tengngana pasae, tengngana kantor dan sebagainya. Jangan malu. Jangan malu berzikir, menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako ibicara tau laing werukka pasaddanna, napaujata werukka pasaddanna, dega siri-sirina, padahal manessa makkada dosa napigau. Tapi nasisenna massikkiri, masiri pau mapoloppo-loppoi saddanna. Masiri makkatani bilang-pilang, padahal sitongenna itu alat supaya kita mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tomatoakki hadir, jadi upakkolingi paimeng, ya memang tu jama-jamanna ati luar biasa, hadirin sekalian. Makanya terkadang ketika kita sholat berjamaah, bahkan kita sholat sunnah di rumah masing-masing, biasa tu de tu napada perasaatta ko masigi sibawa ko bolata. Bahkan engka to massempajang mabbere jama ri tengngana to egae. pada-pada denre tu massempajang subuh. Perasaannya itu masih ada di atas kasur. Kamu poko kasoro'e. Ningerrani makkeda cappureng amma ka putu. Nanre loka. Iya mo pura ningerraro. De ningerrai Puang Allah Ta'ala. Inilah hal yang seperti ini yang perlu kita olah setiap hari. Magi na wedding ilalenna atikku, degaga wedding tama-tamaiwi atikku sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yaitu, Pak, narekko makanre tu sikkiritta, makanre baca Quratta, makanja sempajatta, de tu nipeneddingi tella aliwasengeng. Iya. De nipeneddingi. Iya ko massikkiriki, asiki massikkiri, de naseddingi, weh, tette 1 ni pale. Tette 2 ni, mini subuh. Dia nikmat dengan itu. Kenapa? Karena batinnya sudah terisi. Manre batingnge. Yapo tu idi tubuh kassara mete ipanre, gangkanna maloppoi. Pada paccarai maloppo ottanna. Tapi batingnge marakko, hadirin sekalian. Nah, inilah kenapa, karena banyak orang yang besar tubuhnya, tapi hatinya gersang. Marakko iya he, pinaddinna he. Terima susah pinaddinna, padahal manre nero. Silona pura manre manu, mesi manre coto. De'ga esso-essona. Kenapa? Karena dia merasa bahwa masih butuh ketenangan, masih butuh kenyamanan. Padahal kenyamanan itu ada pada hati kita. Ya, ko de'ne pakanjaki yewe lao-laona atitta, hadirin sekalian. Inilah yang biasa menyebabkan kita jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nakinedding yero itellae ketenangan batin. De nakinedding yero ibadata, tomatoakki engkae hadir. Karena di dalam hati kita itu bukan Allah, bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada orang yang mendengarkan nama-nama Allah sebutkan, bahkan ada yang membaca Al-Quran, ai, de nangkalinga sibawa madeceng. Tidak terketuk hatinya. Kenapa? Karena di dalam hatinya bukan Allah, tapi al-mal, hartanya, kedudukannya, jabatannya, dunianya. Itulah yang menyebabkan tidak ada cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita sudah mengolah hati kita dengan baik, penuh dengan zikrullah, maka itu yang akan, apa namanya, membesarkan, itu yang akan memberikan energi tersendiri dalam hati kita, sehingga yang kita cari adalah Allah. Ketika nama Allah disebutkan, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum," hatinya bergetar, rindu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tappa nisseng alena makkeda, "We, de siseng je ga pale angkekku iya he." Coba ni kita perhatikan ini pole haji, pole umrah. Ite Ka'bah e loppo paka. Tania loppo na Ka'bah rita, samanna sedding aleta, okkoki yolona Puang Allah Ta'ala monro. Engka tu rahasiana Ka'bah e. Magi narekko okkoki yolona Ka'bah e samanna sedding, engka agaga yuddaniwi. Selain kita rindu kepada Allah, engka agaga yuddaniwi. Ternyata naseng itu panritata patasawuf e, yetu tujunna Ka'bah e silempui onranna sipulung maneng nyawae. Ko pakkolingi, yetu Ka'bah e silempu sibawa arasana Puang Allah Ta'ala, onranna to sininna nyawae. Inilah yang menyebabkan kenapa kita ketika menghadap ke Ka'bah itu, samanna sedding engka aga yuddaniwi. Karena memang kita pada awalnya tercipta di alamul arwah. Engka maneng koro nyawae sipulung. Silempu yetu, pole ase. Tapi narekko engka tau tania atinna napake beribadah, upakkolingi. Narekko engka tau beribadah, tania atinna napake, perasaanna mi napake, misalna, napassuna mi napake, de nalolongengi ketenangan, hadirin sekalian. Namo nakka limanna maloppo saddanna, "Allahu Akbar." Manessa makkeda, malessa lapalanna makkeda, "Puang Allah Ta'ala maraja." Tapi okko atinna tania Puang Allah Ta'ala maraja. Maraja mopi jabatanna, maraja mopi kedudukanna, maraja mopi linona. Inilah ketika kita sholat itu, kita tanggalkan, kita tinggalkan dulu itu. Isalaiwi jolo iyaro aga weddingnge pagala-gala ilalenna atitta, supaya de tonga gaga yonroi massompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Apa jancitta tu ilaleng sempajang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tapi ero lillahi rabbil alamin ta engka mopa ko ilaleng he. Pagala-gala, itulah penyebabnya kenapa ketika kita takbir, tidak terasa bahwa Allah memang maha besar, lahir dan batin kita. Okkomi cappa'na lilata Puang Allah Ta'ala maraja, tapi ilalenna atitta tania Puang Allah Ta'ala maraja. Makanya de nakinedding ibadae. De waseng aleku makanja, tapi kita berproses untuk bagaimana supaya menciptakan ibadah kita bersungguh-sungguh beribadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyaro sempajangnge ibadae, hadirin sekalian, jangan jadikan sebagai pencari dunia, magnet dunia, tapi bagaimana supaya kita mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-hub ilallah, cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah kedudukan ibadah yang sangat-sangat tinggi. Coba bayangkan, hadirin sekalian, yako Puang Allah Ta'ala napojiki, Puang Allah Ta'ala muddaniki, matanra tu ye, biasa tu engka sinyal, engka sinyalna tu. Yeko biasa ko tengnga benni tappa de yulle matinroe, itu sinyalna Puang Allah Ta'ala nolliki, ya sempajang tahajud ko, angaji ko. Tu pabbicara-bicara sibawa, muddani ka ko iko. Tapi narekko engka to de napahang alena, loi minung kopi, loi menonton paggolo. Padahal sininna Puang Allah Taala ero, nolliki Puang Allah Taala, oto ko massempajang tahajud. Addarari ko iya, engka tu masalahmu matu, satu minggu, satu hari, dua hari, satu minggu yang akan datang, minta kepada saya. De nisadari ero. Apa itu narekko engka tau, engka istilah dottoro insomnia, ya, itu tidak bisa tidur. Coba suruh berwudu, kemudian sholat tahajud, membaca Al-Quran, insya Allah tappa matanna pinaddina tu. Tadi cakkarodu, nappa siddi ayat nabaca. Ai, matinro ni. Karena ketenangan itu bukan pada lahiriah kita, tapi ada pada hati kita. Ya. Eganna tau lo sappa onrang hiburan, lo berlibur ko Malino misalnya, lo berlibur ko Bali, lo berlibur ko Eropa, dan sebagainya. Tapi de nalolong ketenangan, terima sesseng pinaddinna, terima rekeng pengeluaranna, ai cappu si dui e. Lettuki si matu makkasiasiki si. Beda ketika melaksanakan ibadah umrah, ibadah haji, luar biasa. De napikkiriki orang perang. Kenapa? Sudah puas hatinya bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu maka to panditata ulama hikmah itu mengatakan, "Qiblatu lil jasadi ilal Ka'bah." Yaitu atennangenna watakkalewe, iyapa namatenna lahiretta, narekko mangolo ko Ka'bah e. Bettuangenna makkasiwiappi tu namatenna. Qiblatu lirruh, na iyaro angoloanna atiewe, angoloanna batingnge, okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa itu narekko to massalawa samanna seddi matanna pinaddingnge. Manyameng seddi pinaddingnge, malappa seddi pinaddingnge. Karena makanan ruh itu adalah zikrullah dan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ini kita bersyukur, alhamdulillah, detu nengka tau maccenne kalau-lao, lo liburan tapi mabbere jamaki, puraki mabbere jama, massikkiri-sikkiriki, mangajiki, massalawaki, matanna si pinaddingnge. Engka tau ekko mero saliweng he, okko kota-kota he, mencari hiburan supaya dia tenang, pemikirannya tenang, hatinya tenang, tidak mendapatkan ketenangan karena tidak ada ibadah. Beda ketika kita ahli ibadah luar biasa, hadirin sekalian. Iyanatu nasappa maneng tau makkukkue. Ketenangan lahir, ketenangan batin. Detto nasiaga ongkoso'na. Engka ga to makkamaja tama masigi Al Ansar? Engka ga? Degaga. Iyako passidekka itu luar biasa to tu. Ya. Itu passidekka ya rahasiana naseng to panitata. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-sadaqatu yaruddul bala." Nomoro siddi itu passidekkata yaruddul bala, weddingngi natola abalae. Sikanja-kanjana tu passidekkae subuh hari. Apalagi engka panita makkeda makanja ko bunga motoki, ampe tu makanja tu nangka celengang ko bolata. Celenganna Messi Al Ansar, celenganna Nahdlatul Ulama, celenganna Saparia dan sebagainya. Ipasipulu maneng koro, keparellui. Pokokna talai tassiddi, ya, alaki siddi celengang. Pokokna ko bunga motoki, tappa talai dita, tappa tama koro. Karena bisa jadi hari ini napatotoki Puang Allah Ta'ala engka abala melo kenniki. Tapi ternyata sebelum kita bangun sholat subuh, sudah bersedekah, yaruddul bala. Natolai abala itu motoki ke hadir. Bahkan sedekah itu bisa memperpanjang umur. Napalamperi sungetta, napajjappa tubutta. Iya nengka tau malasa maccanne-maccanne mabbura, depa gaga pabburana, depa nasau, sure massidekka. Aja tanenangi waramparatta. Lele-lele mabbura, siagani dottoro, siagani rumah sakit, nonroi dena tennang, dena majjappa tubuh alasan-alasanna, sure massidekka insyaallah. Apalagi tassidekkangi Pu Imang. Iyo to manessa pabbere jama. To manessa makanjai agamana. Insyaallah matuju deceng itu. Iyami tu nasala narekko to massidekka to dena manessa. Tega na bangsa. Engka nappangewangi gurutta riolo makkeda, "Puang, iyaro narekko massidekkaka okko to de'e wissengngi pada-padanna. Engka tau mattengngangngi tuda-tuda tappa millau-lau, pangameng misalna. Ya, anana de'ni rissa pole kega iya gagaewe, pole kega iya nanae. Tappa yarengngi duita, samanna seddi sigaru-garu pinaddingnge, sigaru-garu keikhlasangnge." Makkeda lettu moga je e, de toga napake duit e lao sala dan sebagainya. Tetapi ketika dia nisseng iyaro tauwe makkeda, "Ai, pabbere jama ero manessa, alena imang ko Masjid Al Ansar misalna, alena pabbere jama, alena agasana, parewa masigi misalna, manessa lolo naroke, samanna seddi matennanni," kada insyaallah lettu itu palana, hadirin sekalian. Inilah kenapa, hadirin sekalian, ketika kita bersedekah itu juga cari-cari orang. Sappa iro to makanjai agamana, iyaro pokok ro. Tapi naseng to panritata lebih makanjai wal aqrabin, to macaweta. Ya, idi ambo anae makanja tu tasidekkaiwi beneta. Ya, makanja ko 80% beneta, idi lebbinna. Ya, insyaallah masih pura alaiku itu. Ya, wala ruddu alaiku ya temu tawaki hadir. Ya, eganna to mabbicara makkeda, magiro narekko isidekkaiwi benewi, sanna kita infakkan harta kita untuk istri kita. Bahkan kita berikan harta kita untuk istri kita. Samanna seddi demi cappu waramparangnge. Tapi yakko tassekkekengngi untuk beneta, keluargata, beneta, anakta, maderri tu magi na demi tattamba dalle e. Magi na madodo-dodo dalle e. Berarti iyaro to macawe taro depa na makanja bagena, ya, passidekkata, hadirin sekalian. Jadi narekko meloki massidekka makanja itu ko subui, ale memang jo beneta ndo, 300 sebbu e. Oke, 500 sebbu. Tappa pertama celengangnge, insya Allah masempo dalle ki tu. Ya ko yakingngi, insya Allah malomo dalle tassuewi. Ya. Tapi ko de tayakin, aja tabberiangngi, yakingngi pi jolo. Hadirin hadirat yang sangat berbahagia. Oleh karenanya, saya mengingatkan diri saya dan kepada kita semua, mari kita fastabiqul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Ipaha lolona ye kehidupatta makkada kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan mempertanggungjawabkan segala sesuatunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaulah ibadah itu kita masih sedikit, insya Allah napaggenna Puang Allah Ta'ala selama ikhlas mopi ilalenna pakkasiwiangnge. Iya ko de ta ikhlas ilalenna ibadata, iyanatu mabiasa mega tau naseng alena ahli ibadah, tapi de natarima ibadahna, hadirin sekalian. Kenapa? Karena lillahi ta'alanya masih sekadar di lisan saja. Okkomi cappa'na lillana, tania ko atinna, tania karena Puang Allah Ta'ala. Hanya sekadar menggugurkan kewajibannya saja, bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda tu narekko engka to beribadah ikhlas nasaba Puang Allah Ta'ala, yaitu masiri tu mappitangngi alena. Okko lagi benena masiri, cece-cece ko melo moto massempajang tahajud. Masiri makkacubbu, makkajuru ko tu he, supaya de nita benena he. Ini tanda bahwa ketika orang punya iman dan punya keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masiri tu narekko engka tau teppu-teppu yasenna. Itu ciri yang paling besar, kata ulama kita. Orang ikhlas itu, ketika dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, besar rasa malunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Besar rasa malunya sesama manusia. Ya, nampa itu engka biasa irita tau pada aga senna, to jangengnge, to malasae. Ternyata ketika kita lihat, luar biasa, hadirin sekalian, terima kanja paringerranna ko Puang Allah Ta'ala. Nacauki di tolinoe. Nacauki to sadarre. Nappa itu deto nawedding tu. Ya, kasi pandang ente narekko engka tau malasa sidappeta. Ya. Tapi aja ite jolo. Ya. Aja maha tau malasa stres tongeng. Ya. Napanraseki tu. Ya, pada sere nesso ko Pangkajenne luar biasa, tau matoaki hadir, ternyata itu stresnya luar biasa. Ya, sampai-sampai engka makkunrai ko riolo napasai di maui. Ya. Itu viral itu. Ya. Mattengangi malli werre, nappa engka ero tau jangeng ero, tappa nakattani limana, tappa nabaui. Ai. Tapi ya ko engka tau jangeng, Pak. Ya, perlu kihindari. Tapi matanrattu narekko engka tau jangeng makanja addarerina ko Puang Allah Ta'ala, de tu melo mitaki. Tari cuku-cuku, tari cenga-cenga, iya itu tau itu. Ya, itu ciri-ciri itu waliullah, hadirin sekalian. Nah, tau matoaki hadir yang terakhir bahwa salah satu hikmah ulama-ulama kita yang sering kita dengarkan bahwa magiro idi biasa namadodo-dodo teppe ko Puang Allah Ta'ala, wedding jaji maloppoi dosata naiya keikhlasatta ko Puang Allah Ta'ala. Inilah kenapa ketika kita mendengarkan ayat suci Al-Quran, tidak tergerak hati kita. Ketika ada adzan, pas majjama-jama ki engkai jama, de nulle mappisauwe, mega pengelli dan sebagainya, itu bisa jadi dosa kita lebih besar dibandingkan kerinduan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keikhlasan kita itu sedikit dibandingkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga inilah yang menyebabkan dosa inilah yang perlu kita lebur. Cara untuk melebur dosa kita adalah memperbanyak istighfar. Apalagi mabiasa tabaca Sayyidul Istighfar, pangulunna istighfar. Itu disunnahkan ketika selesai sholat maghrib dan subuh membaca Sayyidul Istighfar. Ini biasa narampe gurutta almarhum Khalifah Baja. Mupabbiasa mui mubaca iyahe, ilalenna tassessoe cedde mutu dosa mujama. Mage hadirin sekalian, nasaba engka mopa kontroli, engka mopa rerengi, tapi na engka tau moto de nassempajang subuh, dega sikkiri-sikkirina, dega baca-bacana, iyanatu ite itu matu, lalenna tassessona mega tu napasipulu dosana yappalanna. Makanya kita perlu memperbaiki zikir kita, makanja pakanjaki paringerrata ko Puang Allah Ta'ala narekko meloki moto. Ya, engka biasa Pak guruna gurutta, iya baca-baca ya sebelum saya tutup. Iya ko meloki matinro tabaca syahadae. Tabaca ro syahadae. Pekko carata bacai, iya ko purani majjenne, okkoni yase'na kasorota, ya. Ibaca iyaro Ayatul Kursi, Qul huwallahu, Al-Falaq, An-Nas, nappa ibaca iyahe syahadae, ileppakengngi lillah, asyhadu an la ilaha illallah, nappa isambung ilaleng ati, makkada wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yako motoki matu, insya Allah makanja paringerrata tu, sisambung. Bateta baca ro syahadae, bukkai paggoncinna. Tujuanna ibaca syahadae supaya de nakennaki tanu. Itella tanu sehere. Terutama pengaruhna jingnge, biasa engka to matinro araddeseng. Bangsana mane makanja nabaca he. Biasa makalele pinedding ko motoki. Biasa jokka-jokka ro nyawata itu ko matinroki tu jokka tu nyawae. Ya. Yako ibaca iye engka mosi bawaki jokka. Ya. Yako engka to matinro degaga baca-bacana, biasa tu ralla, biasa mannippi kaleleng, biasa nita engka ula, biasa nita engka, iya nangka to marepa mannippi mita ula, biasa, berarti biasa tu marepa mita jing. Ya. Itu to marepa biasa na katulu-tulu mita ula. Iya nangka to marepa katulu-tulu mita ula, berarti engka tu jing ko sidappena. Ya. Yarega binatang-binatang buas. Nah, itu salah satu ciri orang yang mendapatkan, ya, kecintaannya sama jin, hadirin sekalian. Nah, nampa itu narekko bunga motoki matu, ibacai ilaleng ati, ibali ero syahadae. Ya, aja tasalah paham, makkada mengka syahada ibali, bateta bacai. Ibaca ilaleng ati, "Asyhadu an la ilaha illallah," nappa ileppa kalila, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Insya Allah, narekko takkemalakangngi dalam satu minggu, kita amalkan itu, makkina ditu ibadata. Ya. De namarommo, tena pakalonto-lontoki. Apalagi makkukue ibu-ibu e, tabe taddampengka maraja, engka tu makkukue ralla itella hipnotis. Ya. Biasa takkalupaki, ya, tallenaki, bicarana mi tau, nawerrumi. Nah, makanya narekko tamalkangngi, insya Allah mabela itu tau itu. Ya. Lisu ro gaga ko alena. Ya, ko tamalkan iya he. Dan insya Allah ketika makanja paringaratta, de namarommo nakennaki hipnotis. Ya, terutama rekko ki pasae, mattengangi engka to gintungi, tappa nakattani limatta, nagettami cedde makkoe, tappa yalupaiwi, nalani dompetta, napakalonto-lontoni, siaga nomoro'na ATM-ta, siaga pasporna, dan sebagainya. Ini yang bahaya sekarang. Sampai itu perlu ki baca-baca, tomatoa ki hadirin. Saya kira inilah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan mendapatkan berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat kita manfaatkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita dalam hati kita rasa cinta, kerinduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tutup majelis kita dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiring-kiringi Fatihah warialata. Dengan perkumpulan seperti ini, insya Allah, mabbarakka iri sesena ritu warialata, hadirin sekalian. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Sininna warialata lilwali yamaneng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Untuk dua ipajajatta, Al-Fatihah. Untuk isa bolata, Al-Fatihah. Ar-Rahmanirrahim. Untuk aleta maneng, Al-Fatihah. Ar-Rahmanirrahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.